Наливали приготовленный кофе в особые миниатюрные чашечки – фильджан на несколько глотков напитка. Они не имели ручек и были с округлым низом, из-за чего была необходимость в специальных серебряных или медных подставках – зарф, в которые вставлялся фильджан. Подставки зарф могли быть выполнены в технике филиграни, резьбы, гравировки. Hayırğa qarşı. Sağlıqnen qalıñız. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Oğurlı yollar olsun. Sağ oluñız. Bizim halq pek horlandı, bir yahşılıq körmedi. Sürgünlikniñ tek duyğularını, közyaşlarını degil, raqamlarını köstermek. И очень часто в последнее время повторяем, что мы выжили благодаря женщине во время депортации. Мы не просто выжили, мы как народ выжили. Мы сохранили свою идентичность, крымско-татарскость. Hıdır dede, Hıdır dede, qayerdesiñiz? Ses beriñiz! Selâm aleyküm, Asan ve Feride! Suv topraqqa siñgen kibi, Zeynep de o qadar tez aqaynıñ evine alışıp ketsin. Zeynebimizniñ ömüri de bu suv kibi temiz ve küçlü olsun. Aqayım çoq laf etkenlerden, belkim de körgendirsiñ. Ferat ağa! Ferat! Babanıñ saqalına ne aytayım? Babağa yalvaram, öldürin meni, yalvaram! Hoş keldiñiz, Amet bey. Azırsıñızmı? Azırım. Raqıñız barmı? Selâm aleyküm, Bekir Feratoviç. Aleyküm selâm. Ne ola ya mında? Anav qısqa anterli qızlar köşede sıra-sıra tizilip turalar. Birisini oyunğa davet etesiñ, quçaqlaşıp oynaysıñ. Bekir! A? Selâm aleyküm, sevgili qomşularım! Vay, anam!